Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tag nrho tib si, tsis hais tus nyob deb nyob ze, tus niaj hnub noj mij noj qes ua ke tag nrho tib si. Hnub no kuv muaj caij nyoog kuv yuav los ua ib clip video qhia txog kas toj lub voos cos fais pa da pa da uas yog dog LED yom. Thaum nej pom lawv lub tsheb lawv khiav es lawv pawj xav vij ces nws yuav ci ntsais ntsais ci ntsais ntsais qhov ntau ntau xim ntawd na, lub dog fais ntawd na. Kuj tsis paub tias sawv tes sawv daws yuav hu li cas yom, tab sis mas nws kuj yog lub dog fais pa da pa da kom tsheb zoo nkauj thiab xwb ces kuv hu raws li ntawd xwb. Yeej muaj coob coob tus uas nej paub lawm tab sis yeej tseem muaj coob coob tus uas nej tsis tau paub. Yog li ntawd txhawm rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm los peb sib cog mus kawm kiag tau li nram qab no. Ntawm no yog ob lub dog fais na, yuav muab tiv rau ntawm no. Lub no lub sab xis, lub sab laug yog lub sab tom no. Kuv yuav muab tiv rau qhov no, qhov no ces kuv twb tiv ua ntej lawm. Tiv li nej pom no ne. Ntawm no yog lub moj teb yom, lub no yog lub ua kom cov dog fais nws ntsais ntsais thiab nws ci ntau ntau xim na no na. Yog tias tsis muaj lub no ces dog fais nws ci ces nws yuav ci ib xim xwb, nws tsis ci ntau ntau thiab nws tsis muaj qhov ntsais ntsais. Yog li ntawd, lub no kuj yog ib lub tseem ceeb kawg yom, yuav tsum tau muab qhwv kom zoo zoo kom tsis pub dej nkag rau hauv, tsis pub khib nyiab nkag rau hauv. Yog yus tsis ua zoo yog tias dej nkag rau hauv ces nws yuav tau no piam na, yog thaum no piam ces dog fais nws yuav tsis ci lawm yom. Ntawm no yog cov xais fais. Lub dog fais no nws muaj ob txog xais na. Los ntawm lub moj teb npog tas los ces nws muaj ob txog, ib txog yog fais buaj, ib txog fais lov. Ntawm no yog fais npej. Fais npej nws muaj ob txog thiab yom, ib txog yog txoj lov, ib txog txoj buaj. Txoj kuv muab hle tam sim no txoj no yog fais buaj na. Txoj uas nws ntsuab ntsuab txaij daj no na. Yuav muab txoj fais buaj ntawm lub dog fais coj los mus toj rau fais buaj ntawm fais npej no na. Txoj liab liab no yuav muab toj li no. Tab sis txoj xais fais ntawm lub dog fais nws luv luv ces thiaj tau txiav txoj xais fais coj los mus toj kom nws ntev me ntsis, kom nws ntev me ntsis thiaj li toj mus txog no yom. Txoj fais buaj ntawm lub dog fais toj mus rau fais npej ntawm lub tsheb yom, ho txoj fais lov ntawm lub dog fais pa da pa da ntawm na, toj mus rau saum moj fais uas yog khuab lov na, toj mus rau saum. Tab sis xais luv luv ces peb toj kom xais ntev thiaj li mus txog saud yom, peb thiaj cab mus txog saud. Lub sij hawm thaum toj tag los yuav muab xav kom los nplaum yom, nplaum kom zoo zoo txhawm rau qhov tsis pub ob txoj no los mus sib chwv na, yog tias sib chwv ces nws yuav xov thiab kub hnyiab. Yog li ntawd thiaj yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws, yuav tsum tau muab nplaum kom zoo tshaj plaws tsis pub nws sib chwv li na. Lub sij hawm toj tag ces yuav coj los mus muab tsij mus nkag rau qhov no yom. Ntawm no nws yog ib lub qhov to na. Txoj fais no yog los nram dog fais los na. Txoj no yog fais buaj na, los nram los, ncaj qha nram nram los, ces toj rau fais buaj ntawm fais npej no yom. Qhov no nws yog qhov to ces kuv muab tsij nkag rau hauv ces mam li muab ciaj los mus tov kom yeej ceev ceev xwb. Yuav tsum ua zoo ua, tsis ua zoo ua yog tias nws tsis sib tiv ces fais buaj tsis nkag tuaj mus ces dog fais tsis ci thiab na qhov no na. Lub sij hawm thaum ntxiv tau ces muab looj, ces muab looj. Qhov no nws yeej yog qhov to xwb qhov no na. Thaum looj tag, ntxig tag ces muab lub nyuag yas no swb coj los npuag rau, txhawm rau qhov tsis pub kom dej los yog tias khib nyiab nkag rau. Tag txoj fais npuaj hauv ces thiaj no toj txoj fais lov. Fais lov ces peb sim seb nws puas ci los tsis ci tso na. Txoj tam sim no yog fais lov, yuav cab ncaj qha los rau ntawm lub moj faib. Twb nkaus li tam sim no na, sim seb nws puas cig na. Ntsia, yuav cig li nej pom tam sim no yom, yog peb toj rau Facebook ces lub sij hawm peb tsub Facebook ces nws yuav cig ntshai li no na. Li nej pom tam sim no, ntshai li no. Ua tsaug koj lub sij hawm koj caum kuv nram paub tej nkaus pem ntsis no. Yog koj xav tias daim video no muaj nqis rau koj thiab thov koj pab nyiam lub